كنت متعود ندير les randonnées en Algérie, partout, est, ouest, nord, sud. Mais quand j'ai vu la photo تاع العلام de Béjaïa, je me suis dit هاد l'aventure راح تكون تاعي et pour ne rien au monde حنراطيها. Justement pour changer. انا je me suis dit, quand كي شفت la photo قلت voilà, c'est l'occasion idéale باش نبدل شويه parce que كرهت من البحر, vraiment la plage, la plage, la plage. هاد la randonnée, c'est impeccable, c'est à visiter, ما تراطيوهاش. الحاجه اللي عجبتني c'est le calme, la nature, la fraîcheur, الماء, la sensation تاع l'eau كي تدخل داخل الماء, c'était vraiment incroyable. تمشي وتشوف les enfants يعوموا بتاع, c'était vraiment incroyable. Et حنا تانيك من داك نشمخوا روحنا نطلعوا في les échelles, c'est-à-dire des aventures vraiment.